Ia eda sa na vakarorogo yani qo ena gauna vakarautaki na qoli vakamatau. Veitokoni saka tiko kina na Sea Change, na noda vanua, da vakavinavinaka kina vakalevu. Ni rawa me mai tomani tale tu na veitalanoa ena veimacawa rua, na veisiga Vukelulu. Ka da vakavinavinaka kina vakalevu vei rau na itokani e rua. Noda vulagi tiko ena siga levu edaidai, Olomeci Nakeke, na vakailesilesi mai na Sea Change kei Laitia Tamata, na dua vei iratou na daunivakasala ena tabana ni fisheries, ka da vakavinavinaka kina vakalevu na fisheries consultant sa volai toka qo. Vakabauta ni sa rairai donu ya. Me rau na vakamacala mada kina vakalekaleka ena vo ni vanua keitou mai cava saka toka kina. Vakabauta ni sa rairai tavuci oti saka beka na ivola ena vuku tiko ga ni kena mai cava toka na neitou veitalanoa ena macawa rua sa oti. Ka da vakavinavinaka kina vakalevu me rau na talanoa mada mai vei keda. Na lewe ni vanua eda vakarorogo tu mai, ka na qai dolavi tale tu ena talevoni kevaka tu na nomuni vakatataro ena 3220977, na 7732977 kei na 8929900. Na wase ni gauna tiko ni qoli vakamatau. O bula sara mada yani vei Adi Tau, ni bula vinaka. Ni bula vinaka turaga Tau. Na ka ni bula na noda ena noda vanua oqo e Viti, vakatalega kina vei kemuni na vakarorogo sara tiko mai vanua tani. E ka ni marau vei keitou me keitou mai vakaitavi na siga levu nikua. O yau au veiqaravi tiko e dua na isoqosoqo na yacana na Sea Change. Ena kena gadrevi eso na gaunisala me vakau kina na itukutuku me rawa ni matata vei keda na lewe ni vanua ena kena vakarautaki tiko. Dina. Vinaka vakalevu sara. Bula tu yani vei Laitia Tamata, ni bula vinaka. Bula mada vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai. Sa vinaka vakalevu, sa bula vinaka na wekani na keda na tiko na veikorokoro na Viti kina, toka tale ga qo na koro turaga se na koro lelevu. Vakavinavinaka ni rawa ni soli tiko na gauna me keitou mai veivakalogoci tale tiko yani ena vuku ni ulutaga bibi, ulutaga na kena laurai tiko na noda iqoliqoli, vata na noda saga tiko meda veisautaka eso na kena iwalewale sa yaco tiko mai. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai. Sa toka qo e mataqu qo na ivola Tavuci. Da vakavinavinaka kina vakalevu ena vei kemuni na wekada, na kena rairai mada ga, au sa matalau mada ga ena kena roka e biu vata. Ka da vakavinavinaka kina vakalevu. Ka vakaraitaki toka kina na idusidusi me lelevu ka uasivi na ika eda qoliva. Ia, na ulutaga levu tiko qo na iwasewase ni qoli vakasivi. Ia, vakabauta ni rau na vakamacala mada kina na wekada rau vulagi tiko ena siga levu nidai. Liu mada vei marama Tau. Vinaka. Kila ni levu na gauna ni da tukuna vaqo na qoli vakasivi, eda dau veitalanoataka na kena sa lalai tu ga mai ka lailai tale ga mai na ika eda qoliva tiko, e. Kena ikarua na kena sa sau levu tale tu ga na ika eda lai volia tu beka na makete. Ka da dau rogo tale ga vei ira na dauqoli na balavu ni gauna e taura, ka vaka tale ga kina na sau levu ni benisini. Ni ra lako me ra lai qoli na kena nodra sa toso tiko yani vakayawa. Na kena sa yaco tiko na qoli vakasivi, e. Ena siga levu nikua keitou na vinakata tale ga me veitalanoataki se na cava na vuna e yaco tiko kina na qoli vakasivi, e. Da raica ni gauna sa yaco kina na qoli vakasivi, e, na ka e dau yaco qo, o ira na ika lelevu vaka kina o ira na ika sau levu, da raica ni sa ra yali tiko mai. Sa sega soti ni levu. Vaka tale ga kina na, kevaka da na raica na ika era tu ena noda veikorokoro se na vanua eda tiko kina, da kila vinaka na ika da dau kania. So na ika sa da raica ni sa lailai mai, so mada ga sa yali sara ga. Ka vakauasivi na ika eda dau taleitaka me da kania, koya era dau taleitaka na noda qase, vaka tale kina vei keda eda susu mai na noda veibaravi. So e sa da raica tu ni sa lailai tiko, se da qoliva ga. Io. Se da sasaga me da kania. Sa ra lailai mai, sa da toki sobu, e. Na ika koya eda sa sega ni dau taleitaka tu me da kania se da volitaka, sa da tini tu kina na gauna qo, e. Gauna qo, dina. Da sa kania, Da sa volitaka so sara ga na ika ko eda dau sega sara ga ni dau kania tu i liu, ko eda dau biuta tu ga, da vakaitaliataka tu ga, sega ni da dau vinakata me da qoliva mai. Sa da tini tale tiko kina na gauna qo, e. A sa vakaraitaka tiko na ka sa yaco tiko. Kila ni na rawa ni vakamacala kina vakamatata o na itokani o Laitia. E vakaraitaka tale tiko ga kina ya na bulabula se na drava nomudou qoliqoli. Sa dina. Mai na ika o dou sa kania tiko na gauna qo. Ya na ka sa na vakaraitaka tiko vei keda. Vakacava, e bulabula tiko na nodatou qoliqoli se sa tekivu drava tiko mai na qoliqoli. E dau yacana tiko na kena vavalagi na fishing down the food chain, e. Kena ibalebale e tiko na vatagedegede ni ika era tu vata kei na kena iwasewase. Da rawa ni kaya, e kena iwasewase na ika era tiko na noda veimarau se na noda vanua. Sa dina. Vinaka vakalevu sara vei Leti, rua dua na nomuni vakamacala ena vuku ni tikina. O se toka so ni vakuria na tikina mai cava toka kina o Luvei. Ia, sa vinaka vakalevu. Au na via biuta wale ga e dua na kena iyaloyalo, ulutaga vata tu ga. Dua ga na kena ivakaraitaki beka, e. Meda taura mada vei keda beka na vakarorogo tiko mai. Vakabauta levu keda dau kauwai tiko ena vuku ni qoliqoli. Keda taura mada na gauna i liu, e. Na sa qai tekivu butuki vou beka kina e dua na vanua. Kena ibalebale e gauna sara e se i liu sara, e beka na noda qase sara ni liu. Na gauna me ra sa na lai tauyavu beka kina e dua na qele, dua beka na yanuyanu, sa tekivu me ra lako kina i wai, e. Sa dina. Lako kina i wai. Ena gauna oya e se bera kina ni qolivi sara ga, da taura mada na kena ivakaraitaki, se bera ni qolivi na iqoliqoli. O ira na noda qase beka, se o ira na sa lai tauyavu tiko ena dua na vanua oya, ni ra na gole i wai, na imatai ga ni ika era na taketetaki e liu, o ira na ika lelevu, e. Sa dina. Ia, e sega ni na rawa ni vakabekataki se era na sega ni valusia na nodra gauna na lako na ika lalai. Liu sara ga mai na ika lelevu. Sa na qai lako tiko na qoli, sa na via ra kila beka, ra veitalanoataka, a rawa qo na kana, a da lakova yani vakalevu, sa tiko qo na sasalu ni waitui, sa lako beka sa lai rua, a toso cake na igu ni qoli, rua beka na waqa, se tolu na waqa sa ra lako. Ira sa ra na raica tiko na gauna sa ra na qoli tiko kina, sa na tekivu tarai tiko yani na ika lelevu. Sa ra na lai raica tiko ni sa tekivu me sa ra oti tiko yani na ika lelevu. Baleta sara ga ni dau taketaki tu. Sa ra na qai lade yani ki na kena e da rawa ni kila na sega sara ni vakatokai me ika lelevu se ika lalai. Ko eratou via toka e lomadonu, ne? Dina. Ko ira na mataqali ika ra sega sara ni ika lelevu se ika lalai na kena mataqali ena gauna oqo, tou rawa ni vakatokatoka ya na me na ta, so na vanua e yacani kina na ika yalewa, se na ulavi, e. Ia na gauna oya, keirau na qai lakova yani vata kei Meci. Na gauna oya e sega ni dau takete kina na ika sa da qoliva tiko na gauna oqo, e. Gauna sa ra na lai tara yani kina na mataqali ika koya ra toka na kedra, ra sega sara ni ika lelevu se ika lalai. Era na tekivu me ra na raica ni na dua na gauna dede ni ra na rawata tiko mai na mataqali ika vaka oya, e. Qo ra ni toro tiko 10, 20 na yabaki, e mani sivi sara 30. Ni sa ra na oti sara ga, sa ra na kila vakai ira na qoli tiko ni sa tekivu buturaki na kena mataqali koya toka i loma. Sa ra na qai tekivu raica ni sa tekivu lalai mai. Ika vata tiko ga, sa ra tekivu toboka ga mai na ika lalai. Koya me da dua ga na kena ivakaraitaki na vakamacala me da tiko Meci. Me da na raica vakarawarawa. E vaya na kena iyaloyalo. Io sega ni yaco wale ga vaka me yabaki ga qo, yabaki mai qo. Koya na via toro toka na loma ni bai ni 30, 50 na yabaki. Na veisau e yaco tiko. E yaco malua tu. Io, vei keda na, so beka vei keda na dau qoli, sa da dau toka na itaba da vakarorogo toka mai. Au vakabauta da na rawa ni vakadinadinataka tiko na vica na veika keitou mai wasea tiko na kena tekivu tiko na nodatou veitalanoa na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada ni vakarorogo tu mai, na dolavi tale ga vaka kina na talevoni. Rawa mo ni na vakalaica mai kina na nomuni ni vakatataro se ni via soli vakasama ena vu ni tikina rau wasea toka na noda vulagi ena yakavi nidai. Alumeci Nakeke, na ivakalesilesi mai na soqosoqo na Sea Change, kei Liatia Tamata. Ka da vakavinavinaka kina vakalevu ni rau mai vakamacala toka vakalekaleka ena siga levu se na yakavi nidai. Dua na wekada sa toka na nomuni talevoni kadua, ia raica sa vakanadaku tale na wekada ya. Rau mani na qai tovolea tale mada mai ena vuku tiko ga ni gauna vakarautaki na qoli vakamatau. Ia, na cava sara mada e rawa ni da cakava, se na itukutuku cava sara mada e rawa ni dua e cakava ena nomuni yasana se na dua na nomuni tikina, ena kena sa laurai tiko ni sa vo tiko ga mai qori na ivakarau ni qoli vakasivia. Se cava na itukutuku dou sa tuvana tiko na gauna oqo? Sa vinaka, sa vinaka niu na sauma na taro. Au na vinakata meu tara tale vakalailai na ulutaga tou sa qai raica oti ga. Meu kauta sara ga mai vakavoleka vei keda sara ga na bula tiko na gauna oqo, e. Tou kila ena dua na gauna, se vica na yabaki sa oti, ka sa lako tiko mai, lako curuma tiko mai na siga vinaka nikua, sa mai vakatabui tiko na varivoce vata na kalia, e? Varivoce vata na kalia. Ia, vaka me sa vakamacala tiko kina o Meci, ia, e dua na iwasewase ni ika, ni da raica na kedra lelevu, e. Ni se bera na mataqali ika na kalia vata na varivoce, e dua tale da dau kila, dau tubu levu tu i liu na kavu, e. Mataqali vata na kasala, kawakawa, e. Ia, e dua tale na iwasewase. Vei keda na noda dui qoliqoli, vei ira beka na qase, ira na rawa ni talanoataka ni ra qoliva vakayauyau mai na ratou na mataqali ika oqori, kana kina na koro, da dau rogoca na kena vakamacala, na kena italanoa. Na iwasewase tarava ni tarai mai o ratou na mataqali ika vaka oya na kavu, na kalia, na varivoce, sa qai lutu mai ki na donu. Na kawakawa vata na donu, e. Siga vinaka sara nikua, sa tekivu vakaukauwataka tiko na matanitu, lako tiko kina na nodratou veitokoni na Sea Change, vata vica tale na tabana ra tiko, kawakawa vata na donu. Ia, me da raica tiko ni sa tekivu lutu mai na kavu, varivoce vata na kalia sa ra yali yani. Gauna oqo sa vakabibitaka tiko na matanitu na kawakawa vata na donu, e. Sa dina. Me da vuli tiko ga mai vei ira na matanitu sa ra liu tiko mai vei keda. Keitou sa rawa ni tukuna na siga levu vinaka nikua, tou ka tou sega ni qarauna kawakawa vata na donu. Sa tarava sara ga ni ko ira na ika tou da vakatoka toka na gauna oqo me ika dina. Sa dina. Ko tiko kina na ta, tiko kina o ratou na ulavi, doku ni vudi, vica na mataqali ika oya. E dua tale na iwasewase. Sa dina. Na gauna oqo, eda se bera ni kila na vuku ni levu ni qoli, sega beka ni qoli vakamatau e yaco tiko. Dua tale na iwasewase, sa qai toka ko ira na vakatokai na snapper, ya sa me lutu sobu tale ni ira, e? Dina. Ya, na snapper, o ratou na mataqali na damu, na taya, so na vanua e yacana na bo, e? Na taya, i liu, na taya sega ni dau qolivi me volitaki. Sa dina. Na gauna oqo sa da tekivu raica tiko. Vica na itui sa lako mai, sa dau sara na itui taucoko. Sa ta tiko kina na taya, sa volitaki. Sa dina. E liu se dau veicurumaki toka ga mai. E dau veicurumaki, o koya e sega ni mada ga ni dau volitaki, e dau laukana e vale. Me da taura toka mada ga na ulutaga, o koya e tautauvata sara ga na veika tale ko sa vakamacalataki ni liu, e. Na ulavi. Ulavi sega ni dau qolivi liu vei ira na qase. Me da qai taura sobu tiko mai ya, vei dua na matanitu toka ga e cake qo vei kedatou o Palau, na ika qo na kabatia. Ko da vakamalekata tiko na siga nikua. Ia na ika ya era sa sese vakadina sara ga. Sa dina. Baleta na ika sara ga ya sa nodra kawakawa, sa nodra donu tiko na siga vinaka nikua. Sa dina. E dua na kena, o koya au nanuma mo sereka tale vale na yasana, me da kila tiko na bibi ni qolivi na kena veiveisau tiko na noda qolivi tiko na noda qoliqoli. Veiveisau ni wasewase ni ika. E toso malua tiko, io, eda na vakila tiko na gauna toso tiko na veiyabaki. Sa dina. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada ni vakarorogo tu mai, eda sa na vakarorogo mada yani qo vua na matai ni tikina, o Davasama, Sanaila Roti Vuda. Me na vakamacala mada vakalekaleka ena vuku ni ulutaga keitou veitalanoa toka kina ena siga levu edaidai. Siga nikua. I liu, era lesu mai wai, na ika da dau kania mai vale. O noqu turaga e tubutubu, dua na domo qoli. Ia dau teitei tale ga. O yau nikua, na ika lalai vaqo, dau dredre na noqu kania. Au dau sa kania, kana ika lalai nikua. Ena levu na kena benu. So dau matai na vakavisiga na suicika. O yau sa dau dredre, baleta keitou e liu, matau ga na kana ika lelevu. Ika lelevu kece koto matau keitou kania. Nikua na ika lelevu ko da dau kania, sa sega. Ko na ika ra dau gaga tu, ra dau rerevaki tu. Sa laukana tiko nikua. Baleta na cava, koya me lai volitaki. Ko da dau me da kania sa lai volitaki. Ko ira na ika na nanuma tu ni gaga. Sa voleka tale tiko ga ni qeavu nikua, sa voleka tale tiko ga ni lailai ni oti. Sa dina. Da rogoca toka na tikina e vakaraitaka toka na matai ni tikina o Dawasamu, vei dina sara toka ga mai. Eda sa tekivu me da sarava sara toka na gauna oqo, Litia vaka kina vei Alumeci na ivakadinadina ni veika e vakaraitaka tiko. O turaga mataqali qo mai Dawasamu, na matai ni tikina, e. Sa ra volitaki sara tiko qo na ika ko dau gaga, na dau rerevaka toka i liu, e. Tekivu me volitaki. Dua na kena ivakaraitaki, kerea drau tukuna mada mai vei ira na wekada era vakarorogo tu mai, de lolo so era kusimataka sara tu ga na gauna ni vakasigalevu oqo. Ia, sa vinaka na vakabauta na nodatou tabana ni qoliqoli, eratou sa tabaka oti se vica na kena ilavelave. Na vica na mataqali ika, na kila tiko na, ko dua mada au sa qai raica tiko ga na vica na macawa sa oti na dela bulewa, e? Sa dina. Volitaki mai. Levu na vanua dau kilai kina ni dau gaga. Keda mada ga na volivoli da kila ni gaga, eda volia ga, e. Sa mai vakatoka vaya na, ni da kila ga na ika. Na ika, ia. Na ika na rawa ni lako mai vaqo, na veitalia na vanua cava da kana mai kina. Siga Tabu se curu takoso me lau ni macawa na ika, biu kece na ka kece, biu, dina. Kusi maka dina ni kina. Ia, na veisau e yaco tiko, e. Ia. Vuqa na gauna baleta beka ni da, ni yaco malua tu, vaka mo vakamacala tiko ni liu. Yaco malua tiko, da qai sega ni taura vakabibi me vaka da taura i vanua. Dua na kena ivakaraitaki rawarawa, mo vakamacalataka ga na susu vuaka, e. Susu vuaka. Vei keda beka na vavuaka tiko, keda na rawa ni volitaka na ka lalai. Da na maroroi tiko na kena itinatina. Na kena inaki sara ga ya me rawa ni vakatubura tiko na ka. Ia, vei kena veibasai da cakava tiko na noda qoliqoli. Ko ira sara ga ko ra sasaga tiko me ra matua mai me ra vakatubu kawa. Sa da takosova tiko yani. Sa ra lai oti oya, sa ra na qai raici ira yani ko ira tale kena vo so sa ra gaga tu, sa ra lai kau tale ga mai. Dina. Na qai lai waca voli na kena lai vakasaqara. Dina. Ia, vei kemuni na wekada ni vakarorogo tu mai na noda vulagi tiko, i Liatia Tamata kei Alumeci Nakeke, totoka vou tiko na vakamacala. Da vakavinavinaka tale ga vakalevu vei matai ni tikina, Dawasamu, kila ni ra vakarorogo tu mai ena siga levu edaidai, sa vakabula tu yani vei kemuni. Keitou sa vakabula tiko yani na tiko qo ena valeniwalesi, ena totoka ni nomuni vakamacala. Ia, na iwalewale cava sara mada e rawa ni ra cakava na lewe ni vanua uasivi ira na dauqoli. Ka ra sa vei keda dau vakararavi tu vakalevu na iqoliqoli. Na mataqali qoli vakacava me ra na cakava? Ni walewale cava? Ni da sa raica ni sa vakatiko vaqori sa tekivu sa lalai tu ga mai. Ena yaco sara na gauna sa na tekivu sega mai na ika eda na qoli. Na kila na qai macala kina macala o Litia, ia vei keitou mada ga na sea change. Keitou na ka keitou vakataka na gauna ga na kena sagai me ra solia na itukutuku vei ira na dauqoli, vei keda tale na taukei ni qoliqoli. Ena kena kauwai na itukutuku. Kila kevaka eda me vakararamataki, me da vakararamataki mada i liu. Ena sega ni rawa ni da veisau se me da cakava na ka kevaka eda sega ni vakararamataki. Koya ko me tavoci kina na iyaragi ni tukutuku ena macawa sa oti. Ena gauna oqo e tiko na idusidusi me vaka sa raici qori na idusidusi ni se na booklet beka me veivuke. ena noda vakararamataki na lewe ni vanua me da kila na cava sa yaco tiko. E tiko na valadusidusi, e tiko tale ga na kena poster, e tiko tale ga e so na, e tiko tale ga na, e yacana tiko na official rules, e? Se na lawa. Era vakalawataki tu me baleta na veika e dodonu me da maliwa, kena ivakarau tale ga. E kena koya vakatabui me volitaki. Vata kei na dua tale sa tiko tale ga, e dua tale ga na app. Iko e rawa ni o biuta na nomu talevoni. Mo rawa ni kila kina e vei na ika e vakatabui tiko. E vei na ika e rawa ni da qoliva, kei na size ni ika e dau volitaki ika. Na size ni ika e dodonu mo volitaka ena kena veimataqali. Veimataqali ika, e. Keitou sa na veiwaseyaki tiko ni na vei ira na valadusidusi qo vata kei na veiyaragi kece ni vakau itukutuku qo. Sa na biu tiko na vei iratou na tabana ni na ministry ni qoliqoli. Baleta ni ratou liutaka tiko na campaign qo ena qoli vakamatau. Ena tiko tale ga vei iratou na valenivolavola ni iTaukei se na noda valenivolavola ni yasana. Ena ratou na vaqara tiko kina ratou na conservation officers. Vata kei ratou tale ga, e sa tiko tale ga ratou na neitou partners, ratou na veisoqosoqo sega ni vakamatanitu tale eso. Kena macawa sa oti, sa mai ka tale ga, sa ratou mai veitomani tale ga kina ratou na uto ni yalo. Ratou sa tekivuna sara ga ena macawa sa oti na kena kau yani na, ratou sa lai tekivu Malolo na kena kau yani na ivola dusidusi kei na veiyaragi tale ni vakau itukutuku. Keitou marautaka vakalevu na nodratou curu mai, baleta ni ratou na lako tale ga yani na veivanua e Viti me ratou na kauta yani kina na ivola oqo, vaka kina vei ira kece na kena vo ni veisoqosoqo tale eso. Vata kei na ratou na tabana ni qoliqoli, vata kei iratou na valenivolavola ni yasana, ena tiko tale ga vei iratou na ratou valenivolavola. Kevaka na vinakata, kevaka e lako beka mai o turaga ni koro, se dua e lako mai na valenivolavola, e rawa ni mai kauta yani na ivola me rawa ni, baleta na ka keitou gadreva tiko me ra yadua kece na veivuvale era tiko ena veiyasana, ena veibaravi kei Viti, me tiko vei ira na ivola dusidusi kece qo vata kei na iyaragi kece ni tukutuku, e. Koya sa vakarautaki tiko qo me ra vei ira me ra vakararamataki, me ra tale ga ni ra kila na cava me na caka. Ya sa qai matai ni kalawa. Na kena karua sa na qai, na kena sagai me ra kila na mataqali ika se na mataqali, tu vaka na species, e, me koya e dodonu me ra qoliva, koya e sega, koya na maroroi. Ra na qai vakamacala kina o Leti. Vinaka vakalevu sara, Leti. Sa vinaka, na via, na vukula me ga ni taro na walewale cava e tiko. Meda na rawa ni saga beka meda tarova kina na veisau sa yaco tiko. E dua beka na kena idusidusi ka tiko tale ga vei na ivola ratou vakarautaka tiko na Sea Change ka ratou veitokoni tiko kina vua na noda tabana ni qoliqoli na, e tiko kina e dua na ivakamacala meda kila sara ga se vakacava tu na ituvaki ni dua na mataqali ika. Tou sa na, au na taura mada ga e dua na kena ivakaraitaki qo na balagi. Na balagi o koya vei na noda lawa na gauna oqo, o koya na kena balavu beka se na kena size, eda dau kila tiko keda na minimum size se na kena balavu koya vakalawataki tu, e. Kena ivakarau, e. Kena ivakarau. E tiko ena 20 na sentimita, e. Na gauna oqo. 20 na sentimita. Ia. Sa mai vakayacori na kena vakadidike ena toka 4 na yabaki, tekivu tiko mai na 2014, mai cava tiko na 2018, 19. A mai vica na veikorokoro na vakaitavi kina, vica na veikorokoro mai Macuata, na tikina vakaturaga o Maliu, Dreketi, Sasa, Macuata, vica na koro mai Bua, tou veiqaravi kina na Wacasa. So tale na veivanua ena veiyasai Viti, ra mai vakarautaka na balavu ni ika, ra tunaka, ra raica na ika yalewa se ika tagane, vakadikeva tale ga sa matua se sebera. Sa qai mai biu vata taucoko na itukutuku vata taucoko ya, sa qai mai kilai kina Meu taura mada na ika qo na balagi. O koya na kena ivakarau e tiko me sa da kila, sa da vakadeitaka ni sa vakatubu ka oti, sa qai rawa kina vei keda me da qoliva mai. E toka ena 35 na sentimita. Sa da rawa ni kila kina ni sa vakatubu ka oti. Sa vakatubu ka oti. Sa da qoliva tiko mai, sa da kila ni na ika ya, na balagi oya, sa vakayacora oti na nona cakacaka ni vakatubu ka. E? Sa da rawa ni kila ni sa rawa ni na nona luveda, na makubuda, sa ra na rawa ni na vakatovolea tale ga na ika qo na balagi. Ena kena ivakaraitaki wale ga ya. Vei keda na dauqoli beka, so beka na koro da vakarorogo tiko mai na siga levu vinaka nikua, qo na via vakaraitaka vei kedatou e dua na kena iwalewale me da kila sara ga se sa vakacava tu na ituvaki ni ika qo na balagi ena nodatou iqoliqoli. Ke tiko beka na nodatou komiti ni qoliqoli se komiti ni tabagone, na iratou sa na rawa beka ni ratou na vakatovotovotaka vica na kena, e dua na kena iwalewale qo, e. Ke me ratou vakarautaka wale ga e 50 na balagi. Sa dina. 50 na balagi, ena rula ga, nodra rula ga na gonevuli, na ivakarau ga dau vakayagataka tiko i koronivuli. Kevaka ra raica, ra qai wilika mai na 50 e vica e lailai na kedra balavu, na kedra ivakarau mai na rula. Sa dina. E vica e sivita tiko na rula. Kevaka tou na cakava beka, kevaka tou na cakava tou na raica, kevaka e 25 beka e veimama tiko, sa ra sivita tiko na ivakarau ni rula ra dau vakayagataka na gonevuli. Ia e dusia tiko e dua na ivakaraitaki vinaka vei kedatou, e. E sivia tiko na 50 na pasede. Ia kevaka na balagi taucoko tou vakarautaka e sega ni sivita na rula ya, sa dusia sara tu ga vei kedatou na nodatou qoliqoli, na nodatou ika qo na balagi ena nodatou iqoliqoli. Kevaka tou na sega ni cakava kina dua na ka, o koya sa toso vakamalua sara tu ga yani. Toso malua, au vakamacala tiko mai liu, toso malua ya e tiko na loma ni bai ni 30, 50 na yabaki. Tou na rawa ni sega beka ni tou na raica na kena ka oqo, ia o ira na muri tiko mai, sa ra qai nodra na kena sasa me ra na qai saga dua na kena iwalewale. Au a wasea tiko vei iratou na itokani, na ka oqo e sega wale ga ni yaco tiko i Viti. E tekivu tiko mai vei iratou na tuwawa, ratou toka mai cake, ratou Korea, o China, vata kei Japani. Gauna oqo o ratou na matanitu oqo, o ratou susuga na ika na gauna oqo. Sa sega vei ratou na kawakawa na doro. Da kila tu na aquarium, ra biuta tu vei na iloilo, ra saga me ra culture taka se me ra susuga. Me rawa ni vakacegui tiko kina na nodra garova tiko, na nodra garova na mataqali ika oqo. Mai na gauna ya sa qai tekivu toso vakamalua tiko mai kena Pasifika. Tara mai na Philippines, tara mai na vanua o Palau, tarai PNG, tarai Solomon, tarai Viti sara tu ga na gauna nikua. Tou kila levu vei ira na gole tiko mai qo, vica vata na tani na container sa ra vakau tiko, lako tiko na export. Ia na kena cava beka, na kena dodo vakamalua tiko mai na nodra saga tiko mai na, baleta ni sa sega vei ira. Tou qai vakasamataki keda na gauna oqo, tou se kalougata sara. Kalougata sara se tiko vei keda na kena iwalewale, na kena tutaki, na kena maroroi na noda veikorokoro, sa tiko na kauwai, levu sara tiko na kauwai. Ka sa rawa kina vei keda me da veitalanoa. Kau vakaraitaka tiko ga dua na kena vakaraitaki na balagi, levu tale na mataqali ika tou na rawa ni raica yani. Me da saga me da veisautaka na kui se na imuamua sa da gole tiko. Sa da gole tiko. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada ni vakarorogo tu mai. Eda vakavinavinaka vakalevu na nodrau vakamacala na noda vulagi ena siga levu nikua, na wase ni gauna tiko ni qoli vakamatau. Alumeci Nakeke kei Ilaitia Tamata, da vakavinavinaka kina vakalevu. Eda rogoca toka na itukutuku vei kemudrau na itokani. Ni sa na gadrevi vakalevu na noda cakacaka vata, e. Ira na lewe ni koro, dua na wekada toka na moni talevoni kadua, da na ciqoma mada na nona qiri. Ni sa bula vinaka na Domo i Viti, e wase ni gauna tiko ni qoli vakamatau. Ni bula vinaka. Io, mai, ni taro mai. Veivakararamataki sa qai mai yaco tiko na gauna oqo, e? Baleta ni keimami sa lako sivita mai e dua na gauna balavu ni qoli, e. Ni sa qai yaco mai na veivakararamataki na gauna qo, vakananuma lesu na gauna keitou se qoli kina, e. Keimami ni keimami sa qoli, sa viavia draki ca. Sa na tukuni ga mai, ni raica ga na draki ni sa viavia leqa na draki. Sa na tukuni ga mai, qoli vakalewa ca, qoli vakalewa ca. Kena ibalebale ya vei keimami, na ka ga e sota lako, e? Qoli ga vakalewa ca, me tawa ga na itui, e? Kena ikarua, ni keimami dau qoli me ni sa voli na batiri, na vakasama ni gauna oqo na tamata sa tu i cake, sega ni via lusi, ni sa voli na batiri, me da lako i nunu me yaga na voli ni batiri. Me tawa mai na lesu mai. E vakavinavinaka vakalevu ni so na vakasama sa qai lako tiko oqo. E vaka me na maroroya na veika e tu me baleti ira tale na noda. Baleta na waitui, o keda kei ira na noda kawa, e. Ira kece mera na bula mai waitui, e. Na gauna dredre ni tosatosa oqo, au vakananuma tiko na ka e tukuna o Fero. Na gauna ni dau sigalevu mai Ijipita. E tukuna o koya me digitaki e dua e vagataka vakavuku na ka, ka manitaka na ka. Kena ibalebale, o keda, keda vinakata me na maroroi na veika e tu vei keda, me da vagataka vuku, ka manitaka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara vua na wekada e qiri tu mai ya. O ni qiri saka tu beka mai vei, na wekaqu? O i Cicia, e na koro. O, Mabula, Mabula. Mabula, Cicia. A dina. Cei keirau veitalanoa? O Viliame Lewanavanua. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara na dovo tiko mai na vunikauwai, na vakavinavinaka. E rogoci sa tu mai Mabula, Cicia. Mai na, o ni vakarorogo tu mai na Radio Fiji One na Domo i Viti, ni vo vei keda e 19 na miniti me 3 na kaloko ena wase na gauna tiko ni qoli vakamatau ka vakarautaka na Sea Change, na vakavinavinaka kina vakalevu na noda vulagi tiko, Alumeci Nakeke kei Letia Tamata, da vakavinavinaka kina vakalevu ni rau mai vakamacala tu vakalekaleka ena vuku ni ulutaga keitou veiwasei toka kina ena siga levu se na yakavi edaidai. Ia, eda vakavinavinaka tale vakalevu, au kila ni dua na ka bibi qo na noda cakacaka vata, na caka ni solesolevaki. Meda kila vakavinaka o ira na noda qase, dua na tikina e koula sara kina vakalevu na nodra bula na veisiga qo, nodra cakacaka vata. Kila ni dua na tikina qo eda sa malele ga kina vakalevu na lako meda lai qoli, da lai qoli, da lai qoli. Vei kemudrau na veiwekani. Ia, e tu tale tu na veisala eso e rawa ni da goleva. Vakabauta ni dua na tikina e dau tutaka tale tu ga vakalevu. Ka rawa ni qaravi mada na vakatatabu ena dua na vanua. Da laki vakayagataka mada na qele. Se cava na tikina e rawa ni drau wasea mada vei ira na wekada. E tu na ituvatuva e rawa ni da qarava vakoro me da cakacakataka vata, e? Kevaka sa na voya, sa na gole tu ga na lai qoli, sa na rawa ni basika na luluqa ena noda iqoliqoli. Basika tale ga na tawayaga ni veika eso ena rawati mai na loma ni vuvale. Kila ni vosa bibi tiko, ia sa gadrevi me na tauci ira so na vosa vaya na gauna oqo. Baleta na ni sa laurai tiko ni sa vakaitevu tiko ga me sa lalai tiko ga mai na ka e qolivi, e kau tiko mai na loma ni vuvale. Ni kau tiko mai na ka lalai, a na dredre tale ga mera na kania o ira na luveda. Kania tale ga na lewe ni vuvale. Baleta ni sa na sui, sa na se lelevu sara tu ga na sui na gauna ya. Rawa ni dua mada na nodrau vakamacala ni nodrau vuli tikina oqo. Letia Tamata. Ia. Sa vinaka na vuku ga ni solesolevaki, na noda raica na noda iqoliqoli, e ka dina taucoko. Tou a tekivuna na se veiqaravi kina na valenivolavola ni WWF se na WWF. Keitou a gole i Tavua. Keitou lai saga me keitou raica se vakacava me da qoliva na ika da qai vakarautaka. Ke se bera ni yacova na gauna me sa vakatubuka oti kina, me biuta lewai, e? Keitou gole vata eso na dauqoli, keitou lako tiko na siwa. Matai sara ga ni cauravou, e? Na cauravou ni sega ni cavuta na yaca ni koro, ena tikina o Tavua. Sa bera ni biuta o koya na ika na kabatia, e? siwati mai, me vakarautaki qai lailai mai na 25 na centimeter, e. Au a vakatokatokataki tiko i Tavua na gauna ya. Qai vakarau biuta koya i wai, sa qai tukuna o koya na ka qo da dau raica ga na TV. A qai kisi vakaoya na ika na kabatia sa qai biuta i wai. Au via kauta tiko mai na italanoa ya, baleta na ka qo e ka vou tiko vei keda. Ia, dina sara. Ka vou vei keda, kevaka e dua ga e tutaka na so na ka vovou eda dau lako mai, e sa na bau dredre sara ga me na mana se me vakilai na cava e sagai tiko, e? Se na kena mana beka. Ko gona kina na mataqali walewale da rawa ni qarava, ni gadrevi tiko kina na cakacaka vata. E tautauvata tale ga vei ira na noda dauqoli. Kevaka sara na qoli me au biuta qo i wai, o koya ga mai Sadea na qoli vata. Kena ibalebale o keda kece sara ga na dauqoli. Au vakabauta so na vanua ena yasana veiyasai Viti sa ra tauyavutaki kina na Fishermen Association ena nodratou veivakararamataki na tabana ni qoliqoli. So na mataqali walewale vaka oya ena noda veikorokoro. Da kila tu e liu sa ra dau tiko beka na noda gonedau. So beka ra tiko vei ira na kena kila. Gauna oqo sa da kalougata o Viti sa tiko na veikomiti, komiti ni yaubula, komiti ni qoliqoli. A rawa kina vei keda me da veivakararamataki, da veitalanoataka, me rawa ni da cavuikalawa vata. Vinaka. Vinaka vakalevu sara. Dua na ka eda taura na nomuni talevoni ka dua ni sa bula vinaka. Bula vinaka na Tony. Au vakavinavinaka vakalevu vua na noda vulagi kai, dau vakamacala toka. E na levu na solia tale eso na vakamacala. Ia da sa bau vakavinavinaka mada ga na solia tu nodra gauna, na drava tu nodra itavi. Sa lekaleka tu ga yani, ka tiko bara i waki, tamai kini na vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara, tamai kini na vakarorogo tu mai na bati ni bara mai Vuaki. Ena siga levu edaidai. Ia, vakavinavinaka tiko vei kemudrau na veiwekani e rua ni datou tara tu na ulutaga qo, au gadreva me datou na rogoca tale mada na ivakamacala ni matanitaki na noda yasamu ena yakavi edaidai. Vakalevu nikua, o ira ga qo e sega ni dua na ka era tea tiko mai vanua. Niu raica lesu na gauna au se lailai kina, o ira kece na dauteitei e lailai na nodra lako i qoli. Era rawa ni qai lako ga i qoli na Lotulevu, Vakaraubuka se Vakarauwai me icoi ni kakana. Ia na veika sa yaco nikua, au nanuma tiko na kena lailai tiko na vakayagataki qele. Kau nanuma ni gadrevi me ra laki vakauqeti na noda na veikorokoro, vakasama ni solesolevaki. Vinaka, da rogoca tiko yani na nodra itukutuku na matanitaki na noda yasamu. Vei kemudrau na veiwekani e rua, niu rogoca tiko na itukutuku nodra na matanitaki na noda yasamu, e via vakaraitaka tiko ni e sa ka bibi tiko na gauna oqo. Me da sa kakua ni qoli tu ga ena veisiga. Me da vakaitukutukutaka na gauna me da gole kina, da lai qoli. E dua na sala tale ga e rawa ni da na vukei kina na nodra rawa ni vakatubu kawa na ika. Rawa ni da lai qoli mada ga na Vakaraubuka, na talavou. Rawa ni rauta tu mai kina na kakana ena loma ni dua taucoko na macawa. Se vakaevei nomudrau vakasama, Lume? Kila ni vakasama vinaka sara ya, e? Baleta ni keda vakasamataki, vei keda e baravi vata kei ira na tiko mai i cake. Ia, ia, ke rawa vei ira me ra bulabula vinaka tiko ni ra kana rourou, ra kana dra ni kau. A cava e sega ni rawa kina vei keda, e? E so era dau kaya tiko, sega, da kana ika ga vakalevu me da bulabula tiko. Ke sa vaya me, kila ni me vakayagataki vakalevu na qele, kila ni ka uasivi sara. Uasivi keda cakava mai vakatuna na matanitu kina, kevaka me da solesolevaki. Kila ni noda ivakarorogo keda na taukei na solesolevaki. Kila ni levu na gauna sa vaka e duidui tu noda bula e loma ni koro, e. So era kana vinaka na dau kaya, so me ka rau mumaki tu me ga. Na vakatau tu ga ena noda rawa ka, kevaka me da solesolevaki tu ga, kila, ena tautauvata kece tu ga na vakarau noda kana, na vakarau noda bula ena loma ni koro, ena sega ni duidui. E dau vaka e dau tiko na yalo ni veiqati toka, ratou kana ika, ratou kana vinaka. Ni dua na vuvale kana rourou, e vaka e sa soti ni kana vinaka, ia. Na iVola Tabu qo na kakana vinaka duadua, qo na kakana ni veilomani. Da bulabula vinaka kina. Letia, dua na nomuni vakamacala ena vuku ni tikina. Au vakasamataka ga e dua na turaga ovisa ni qoliqoli mai Cakaudrove. Tikina o Navakaka. Keitou sa gole yani me lai caka dua na bose ena 2017 beka. Sa tubu toka na nodra. E qai tukuna toka o koya na vakamacala toka mai, tukuna tiko na iVola Tabu me da kana mai na buno ni yadre. Yadre. O ira na lako tiko qo i wai, na batabata e tiko mai ra, e sega ni dua na buno ra sota mai ra, e. A qai semata tiko o koya vei ira na yabaki ni bula. Levu na dauqoli sa qai vacava tiko ga na dua na yabaki ni bula sa ra tekivu malumu, e. Malumu, dina. Na batabata ra lai sotava tiko ira, e. Vakabibi vei ira na donunu. Ko ga ni a me da ulutaga bibi me da sega wale ga ni da raica na nodra bula na ika, da lomani keda tale ga, e. Yeah. Ni sa na tekivu me da na gole, da na golegole vou. E sega wale ga ni katoa vinaka kina sautu vei ira na muri tiko mai, eda lomana tale ga na noda bula mai keda. E rawa tiko vei keda me da qarava rawa na noda inaki ena dela ni vuravura. Vinaka vakalevu sara. Vakabauta ni sa vo toqo vei keda e 10 na miniti me 3. Vakalekaleka sara. Rawa ni drau vakamacala tale mada. Rawa ni mai sogoti mada ga kina na ulutaga levu oqo. E dua tale na tikina drau gadreva mo drau na vakaraitaka vei ira na wekada era vakarorogo tu mai. Sa na liu tu ga vei Adia Lumeci. Na kila ni ke dua ga na kerekere vei keda na taukei ni qoliqoli, keda na vakayagataka tiko na qoliqoli. Eda qarauna na iyaragi ni qoliqoli eda vakayagataka tiko, e. Vaka kina me vaka na lawa. Da sa kila vinaka na size ni lawa sa tiko. Me dodonu me da vakayagataka, vaka kina da lako yani da lai nunu. Tiko vei keda na cava qori, na digidigi, e? Mo digia ga na ika lelevu mo vana. Dina. Me vaka sara tu na ika, digia ga na ika lelevu mo vana. Baleta e tu sara tu ga vei keda na, kila, na decision, e? Me koya cava mo vana. Ia, na vakatulewa. Koya cava mo vana, koya cava e ka lelevu, e vinaka mo vana. Au rawa ni biuta tiko na ka lalai, me rawa ni dua tale na siga lako mai sa rawa ni ka levu. E rawa ni kevaka o dau qoli, sa na rawa ni rawata mai kina e levu na ilavo. Kevaka o vuli, o kauta mai dua na ika levu. Ia na noda matavuvale, kila, rawa ni mamau kina noda matavuvale ni levu na lewena. Ia na iyaragi ni qoli, vata kei na noda vakayagataka na, kila, na noda benu beka, kei na noda saga me da taqomaka tiko na noda qoliqoli me savasava, me vinaka tiko na veigauna. Vinaka vakalevu sara. Ia, sa na mai vakacavara toka o Liatia Tamata na nodatou veitalanoa ena siga levu edaidai. Na sa vakalevu, au na via wasea tu ga dua na vosa au vulica toka mai na vica na macawa sa oti qo na tou vakayagataka tiko na vakamatau, e, qoli vakamatau. Yavutaki tiko mai na vakatulewa vakamatau, e, se na yacana beka vakaperitania na management, e. Lasa ni da sereka vakamatale na vosa oqo, e tiko i loma na kena ivakavakadewa vaka tiko oqo na noda vakayagataka vakavinaka na gauna. E soli vei keda ena vuku ni dua na yaubula, me da rawa ni vakavinakataka na yaubula oya ena vukuna o koya e solia mai. Dina. Au via vakaraitaka tu ga vei keda beka na vakarorogo tiko mai ena vuku ni vakatulewa vakamatau se na management. Na veika da mai veitalanoataka tu qo e sega ni noda. E soli tiko mai vei keda, e vata na vakabauta ni o keda na bula tiko na gauna oqo, da na rawa ni da tutaka me da veisautaka me ra kua ni vakaleqai kina o ira na makubuda, o ira na makubudra na makubuda. Au sa na via toka tiko yani vaya, baleta ni bibi tiko na noda vakaraica na vosa oqo na qoli vakamatau se na vakatulewa vakamatau. E tiko kina e vica na malanivosa, na gauna, me vinaka, ena vukuna o koya e solia mai. Vinaka, vei kemuni na wekada ni vakarorogo tu mai, da vakavinavinaka tiko vakalevu ena gauna vakarautaki na qoli vakamatau, vakarautaka na soqosoqo na Sea Change, na noda vulagi toka kina o Lumeci Nakeke, na vakailesilesi ena soqosoqo na Sea Change, vaka kina vei Letia Tamata, na fisheries consultant. Ka da vakavinavinaka kina vakalevu na nodrau solia tu na nodrau gauna ena siga levu edaidai. Vakavinavinaka tale ga vakalevu vua na mata ni tikina o Dawasamu na nodrau cau tu mai vei keda ena siga levu edaidai. Me yacova tale na Vukelulu ni macawa rua ka tu mai. Sa vakauta yani kina na vakavinavinaka vei kemuni na wekada na qai duavata tale tu mai kina ena gauna vakarautaki ya na qoli vakamatau.